Qué ronca era tan brava yo. Ah, noche roncando. Sí, qué ronca era el Cristian, mano. Y ahora en la mañana se me da por, ya no va a levantar la gente, ¿verdad? Pero estaba sentado y escuché un ronquito. Era el de Macana. Pero llegué, me paré en el de Macana y se escuchaba otro al fondo. Otro todo. No, otro todo. Y llegué a ese todo y era ¿cómo es? John Fabián y Ernesto, los dos estaban dando, el uno le respondía, le hablaba y el otro le respondía. La madre así estaba, el uno decía que... Y el otro... Ahí voy. Y le decía yo, Fabián. Y le decía a Ernesto, su madre. Oiga, y usted no sabe que doña María dijo es que, ay no, menos mal Fandiño no ronca. Menos mal Fandiño no ronca. Cuando coge y nos ponemos acá a analizar, entramos a la habitación, estaba Fandiño. ¡Mami, el buzzer! ¡Mami, el buzzer! ¡Los boxers! Termino. ¿Cómo ronca? Los Oiga, boxes. no, vale. ¿Cómo Estaba ronca, ahí de Fabián. ¿Cómo De ronca? Fabián. Ya entró. Estaba donde yo, Fabián, cuando Vaya, pídelo, ya escucho lo grabé. en la Pero mata de la mata. Dios mío, lo estaba grabando. La madre de todos los ronquillos lo escuché. ¿La de quién? Y me voy siguiendo el ronquido. Quiero Salgo donde yo, Fabián y Ernesto. Cuando veo esta mata. Este es más grave todavía. Pues, Dale, pero Ernesto, véalo ya lo grabé. Vengo allá a grabarlo. Me lo Mire, puse ahí en la vea. jeta. Oiga, Puta, aquí que no ronca, sigo el ronquido cuando me llevan donde hincapié. Marica, no lo llevan. Con una media aquí, con una media acá tapándole los ojos. Ya que aquí en el pecho me sorprende, en serio que es sorprendido. Eso es el amor. Y que estoy anonadado, en serio, la madre. La verdad que dice, no, es que yo no puedo dormir con él y ahí está. Sí. Y el marica, y yo no me aguanté, me salí a buscar a esta gente. Cámara. Quedó grabado. Mierda, y casi que Y no aguanté la risa, yo no aguanté la Ah, risa. salió. Pero déjeme terminar el cuento, doña María. Eres todo un león en la cama. Yo me ausenté Pero 5 para minutos nomás a mirarle la boca. Doña María decía, Cómo cambiaba el sonido para del- niños no roncan. Eso es mentira. Pregunta es que no le gusta que ronquen. Pero a ella ahí le gustan los animales. Yo decía, ay, que abajo. Puta, me metí un perro. Entonces doña María dice, ay no, hay algún perro por ahí durmiendo y lo tienes al lado. Mira.